Hello everyone, welcome back to Housing Vision. So today's lesson we are going to learn about the colors in English. So let's learn together. Xav bais di. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb los kawm txog cov xim los yog cov kob ua lus Askiv ua ke na. Ok, thawj thawj qhov no yog xim, xim dub, xim dam no, phas xas Laus koj khwv xim dam. Muaj ib hau coj mas hias xim, na tes las xim pes phas xas Askiv no, hau coj lwm toob kab xim dam, peb yuav pib tus xim dub ua ntej na. Ok, black, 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 xim dub, black. Ok, hais raws kuv qab na, black, black. Alright, xim dam los yog lus Hmoob tias kob dub. Qhov thib ob ntawm no, kab thib ob, brown, brown, brown. Ok, brown yog xim nab tas, kob qab zib. Xim nab tas na, kuv tsis paub yog lus Hmoob yog hais li cas li lawm. Ok, the next one, kab thib peb na, gray, gray, gray yog xim, xim tshauv. Ok, tsis paub yog lus Nplog hais li cas thiab, I'm sorry, I didn't search for the xim tshauv na. Ok, ces qhov kab thib plaub hauv no lawv tias white, white, white yog xim qhav, kob dawb, kob dawb lus Hmoob na. Ok, qhov no yellow, yellow, yellow koj khwv xim lwm, kob daj, kob daj. Qhov qab no orange, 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 orange. Ok, no li thiaj pom orange yog xim xoob, kob qaub. Lub xim txiv maj kiab na, ok, txiv kab ntxwv na, xim xoob no. Qhov no red, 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 xim dees, kob liab, kob liab, red. Pink, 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 xim npua, xim npua. Tsis paub yog lus Hmoob hais li cas, xim paj yeeb mas, xim paj yeeb yom, pink. Purple, purple, purple no yog lus Nplog tias xim muaj, lus Hmoob tej zaum yog kob ntshav los yog xim ntshav lawm na, kob ntshav. Purple, purple, pink, purple. Blue, blue, blue yog xim fav, xim fav. Kob xiav, xim xiav los yog kob xiav. Qhov kawg no green, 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 kob ntsuab, xim khiav, xim khiav. Ok, green, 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 xim khiav. Blue, xim fav, kob xiav. Purple, purple, kob ntshav, xim muaj. Pink, pink, xim npua, xim paj yeeb. Red, red, xim dees, kob liab. Orange, orange, kob qaub, kob txiv kab ntxwv. Orange, xim xoob, xim xoob. Ok, yellow, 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 kob daj, xim lwm. Ok, white, white, xim qhav, kob dawb. Gray, gray, xim tshauv. Brown, Brown, kob. Qab zib, xi nab tas, xi nab tas, tsis paub lus Hmoob xyov hais li cas na, kuv los tis npe tias kob qab zib no xwb. Okay, now you have learned some colors in English. So, can you tell me what is your favorite color? For me, my favorite color is green. And what about yours? Can you comment below about what is your favorite color? I would be very happy to hear it. Okay, qhia kuv seb koj nyiam xim dab tsi yom, ces sau ntawv rau hauv qab no na. Hnub no peb kawm li no xwb os. Qhov tseeb lawm ces tej me me no yooj yim no xwb los kuv twb tsis laib tag nrho li na. Yog kuv nyeem tau tsis meej thiab tsis tau zoo qhov twg los ho thov zam lub txim pub kuv thiab, ok. Alright, ces peb tsum maj mam los cwj na, cwj cov xim no cia, ok, thiab yuav tsum los nyeem kom tau. Yog tias cov no no leej twg nyuam qhuav kawm tshiab es nej tsis tau laib dua, nej tso daim video no mloog ob peb lwm kom nej mloog tau thiab hais kom tau, ok. Alright, los yog nej xav tias kuv lub suab tsam ho tsis meej los nej mus tshawb hauv YouTube tau yom, mloog lub suab cov neeg txawv teb chaws los hais thiaj li meej na. Es sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm, ua tsaug ntau.